Do ni, os ydych chi'n cofio nôl i ryw ddwy flynedd yn ôl, pam rysi gynnig ar trio tyfu rhywfaint o goed afala ar y patch. Ond cyn i mi gael cyfle i cael un afal o'r coed yma, oedd y gweddau yma fe'n un di bod yna, a di bita'r risgil o ddeu ar gwylod y coed, a mi farwodd nhw i gyd. Dwi di penderfynu mod i am drio eto. Felly heddiw yma, dwi wedi dod i ochrau Bangor i feithrinfa Ian Sturrock i gwrdd â Lisa Myndl, sydd am rhaid help llaw i mi ddewis coed ffrwythau addas i blannu ar y patch. Wel, mae'n ddipyn o goed i weld yma, does. Da chi'n brysur iawn, dwi'n siŵr. Be'n union da chi'n neud yma i gyd, lle? Wel, da ni'n cynhyrchu fwy na 50 amrywiaeth o afal, a hefyd gellugen ac eirindi. Mae amrywiaeth yma i gyd yn dŵad o Cymru. A felly mae nhw'n dda iawn i tyfu yng Nghymru. Wel, ai hwn di'r amser prysura'r flwyddyn i chi? Wel, bron. Yr adeg brysura i un a di'r adeg grafftio o mis Chwefror i mis Ebrill. Mae un yn grafftio 2,000 o goed bob blwyddyn, ond rŵan pan mae coed yn dechrau tyfu ydy, mae o amser brysur iawn iawn hefyd achos mae nhw'n bach, mae nhw angen lot o ofal ar hyn o bryd. Os yw rhywbeth o goed yma sy'n addas i mi i dyfu fyny ar y patch yn Rosgadfan? Mae'n ar Real Beauty. Mae o'n flas dipyn bach fel cocs ac mae o'n delio'n iawn efo'r hinsawdd yma. O pa afal eraill ydych chi'n awgrymu? Wel, gwell na mil yn dda. Fel yr enw yn neud, mae o'n gwell na mil. Mae o'n dod o Mynmouth ac mae o'n uchel yn vitamin C. Mae'n bosib i wneud seidr efo fo heb cymysgu efo amrywiaeth arall. Os yw rhyw fatha gwahanol o coed ffrwythau ydych chi'n tyfu, os ydych chi'n awgrymu'r patch? Oes, be am gellugen brenhines yr wythfa? Mi gath hi ei ddarganfod yn Llanberis yn y 80au. Ac be am yr eirindi Abergringegin? Roedd o ar y safle y coleg yn Abergringegin cyn yr prifysgol. Roedd na dim ond un branch sy'n dal i tyfu, ond roedd o'n rhoi lot o ffrwythau bob blwyddyn. Pa adag o'r flwyddyn sa chi'n awgrymu di'r adag gorau i blannu rhywfaint o'r coed ffrwythau yma? O hydra i Gwanwen ydy'r adeg gorau i ddeud y gwir, ond achos mae coed yn cael ei tyfu mewn potiau, mae'n bosib i blannu nhw tu allan unrhyw amser drwy y blwyddyn. Ond mae'n bwysig iawn iawn i rhoi digon o dŵr iddyn nhw mewn cyfnod sych. Hefo help Lisa, dwi wedi dewis tri math gwahanol o goed i blannu ar y patch. A mae gen i just y lle iddyn nhw. Reit ta, mae'n bryd mynd adra i dorchu llewis.